Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav, Mireta ili kako hoćete testu iz Foče, već svi poznajete. I u današnjem videoklipu vidjet ćete drugi dan žetve, to jest žetvu moje pšenice na mojoj njivi i radit ćemo u surduku, a može biti zanimljivo pošto može biti velikih razlika na gornjem i na donjem kraju njive. Što se tiče Sasa ili kako hoćete Novi Karlovac, završili smo, radili smo kod naših domaćina Kordulupovih, imali smo nekih 31 hektar, to smo završili za nekih, eto, 1,75 dana, kako da kažem, sad je 6 sati pospodne i mi sad prelazimo na surduk. Ispričat ću vam kasnije šta smo uradili sve ova prva 2 dana. Sad mi smo radili Sase, to sam vam to ste mogli da gledate u mom prvom videu. Novi Karlovci, što kaže Tesla, a meni je velika čast i zadovoljstvo što sedim sa najpoznatijim kombajnerom na svetu i što mi je pustio me uopšte da uđem u kombajn. Uglavnom, ja sad za ovaj prvi prohod idem dole, ću da pogledam kakva je pšenica, da li može da se radi ta do kanala, pošto je to bilo jako zeleno, ovdje je bilo suvo. Kao što vidite, ovdje nije nešto se ekstra izbokorilo, međutim ima zrna onako poprilično i vidite da su Mire i Mika već napunili jednu zmajevku i u drugoj nešto ima, tako da nadam se da će ići dobro i da će moći i taj donji deo da se uradi, koji ću sada ja si ići da pogledam. Mire će u međuvremenu naravno pokušati da napuni bunker i da iskipuje kod Mike, da bi mogao da iznese ovdje na ove surdučke silose kod ovog našeg drugara Vlade Ličkog. Eto, to nam je neki plan. Kao što možete vidjeti, ovdje može prilično da pegla. Mire ide 5,5 na sat, pšenica je suva, nije prevelika ni slama i sve ide dobro. Jedino verovatno nije baš neki prinos, čim tako možemo da idemo, ali šta da radimo, tu ne možemo ništa. Eto, toliko za ovaj neki uvod, malo duže, ali šta da radimo, takav je video i takva je ova žitva. Pošto smo u ovim Saskim livadama, znači blizu surduka, a imamo još nekih 3 sata do mraka, rešili smo da vidimo, da pokušamo da pokosimo nešto ovog moje pšenice, mog žita, kako hoćete. To ste mogli da gledate u ranijim mojim klipovima, svake godine smo snimali nešto iz surduka. Sad ćemo vidjeti šta će tu da se desi, pošto kada smo Mika i ja zadnji put tu obilazili, na gornjem kraju, kako kažem, na bregu je bila presuva pšenica, a dole do kanala je bila potpuno zelena. Tako da to može biti sad skroz čudno i, kako kažem, iznenađujuće, a vidjet ćemo sad kad odem ja baš na njivu. Mika i Mire su tamo, počeli su da kose, pa ćemo da vidimo da li će moći da rade komplet njivu ili samo gornji deo. Povraćamo se večeras kući, a vidjet ćemo kakav je raspored onda u Krčedinu. Onda me znaš da kako ti kažeš. Da, već sam ja upisao sve, znam ja, čim budemo na breg, išli radimo breg, jedino možda bašta zelena, a ovo sve možda se radi sigurno. Jel da? Da. Onda ti hoćeš kod toga. Ništa ne brinite. Samo gde se vuče i to je, nema problema. Dobro. Gde da vučemo, na silo? Nije kao ona u Sasama, kako kažem, bolesna, nego obična prašina. I izgleda mi potpuno zdrava slama kod mene, tako da izgleda sam ja ipak bolje oprsko i na vrijeme. Tako mi za sad izgleda. Sad ću ići dole da vidim šta je dole, da li je zeleno ili zrelo.
ovo je zdrava slama, a nije baš nešto lijepo žito. Baš to ti kažemo, ono. Evo, Mire me je dovezao ovdje na donji kraj ovaj. I sad ću ja ući malo u nju, vidite imamo ove dobre stalne tragove. Evo ovdje je već dosta bolja pšenica. Sad ću ja da prekontrolišem da li ovdje možda se radi dok on, ovaj deo koji smo presvetili na nekih 400 metara dužine, ostalo još nekih možda 120 metara, pa ćemo da vidimo. Evo. I ovdje je učmanulo. Ali je i ovdje suvo, znači prešao sam nekih 20 metara. Idem dalje. Približavam se ovdje ovoj kanalu, livadi tu. Moguće da bude dole malo zeleno. Ali možda i nije. Evo sad ćemo ovdje opet da uradimo kontrolu, sad sam negdje na pola. Znači ako nema mekanih zrna, a nema, znači može i ovo možda se radi do ovdje. Sad ćemo da imamo ovo na kraju. Vidite ovdje je dosta suva zemlja. Ovdje je sve bolja i bolja pšenica. Mislim, mi smo bili, Mika i ja smo bili pre 3-4 dana ovdje dole, je bilo potpuno zeleno. Sad mi nije jasno da li je moguće da je sazrelo za 3 dana. Jeste da su bile vrućinštine, ali... Nema ni ovdje mekanih zrna. Znači možemo sve redom da radimo. Neverovatno, neverovatno. E sad ovdje ima malo zelenog lišća. Sad ću da vidim da li ovdje ima zeleno koje zrno. Međutim, izgleda mi da nema. Iako nije pšenica ovdje obesila, baš onako opet vidite, čupa se cijela iz korijena. Stabljika je malo ovdje žilavija i evo jedno mekano zrno, ali to nije ništa. Uglavnom, odlično, možda se radi i evo još jedno mekano zrno, dobro, nije ništa strašno. Uglavnom, možemo da radimo ekstra. Kako sam se bojao ovdje, ova livada da će biti zelena, bombona, radimo sve redom. Zaboravio sam da vam kažem, u pitanju je pšenica Avenue, znači rana sorta. To je moja dorada i još jednom da ponovim, bolesti nema, uopšte ovdje nema one crne čađi koji ste mogli vidjeti u prvom videu. Sad da li je do same pšenice, da li je do prskanja, da li je do majstora, nisam siguran, ali za sada odlično, ja sam prezadovoljan kakva je situacija u svim ostalim ovdje selima i kako se ljudi žale na tu kao čađ, tu crnu prašinu. Kod mene tog uopšte nema, vidjeli ste kakva je, vidite kakva je zlatno, žuta pšenica, super izgleda. Mire priča na telefon, non stop i zato krivuda, sad sam provalio čemu je problem njegov. Jebo ga telefon. Evo,
idemo oko 5,7, 5,8 km na sat. Normalno, brzina motora 2100 obrtaja, to jest obrtaj motora. Bubanj je dobijena od 870 do 900, rastojanje gornje 10, donje 6 i brzina ovog vetra je od 730 do 750 obrtaja. Prilike to su neki parametri na koje radimo. Evo Tesla završava ovaj deo donji, znači ukoliko krene rosa tu blizu kanala ne bi trebalo da imamo problema i ostaće nam ovdje da završimo nekako možda 2 hektara. Nadam se da će tu ići dobro i da ćemo uspjeti da završimo sve pre rose. Uglavnom, važno da smo skinuli ovaj donji deo, evo to sad Mire upravo završava. Imaju ovdje prašine, nije ona prašina kao i Sasa, ali ovo je malo bolje. Malo bolje. Evo i Mika stigao je, iskipao je ovu prvu turu i uglavnom uspjećemo ovo danas da završimo ako Bog da. I evo vidite rezultat prve ture. Znači vlaga 10,6, hektolitar 75,8, primjesa 4, to su ova sitna zrna i 12.600 je bilo. Polako se i mračak približava, evo Mire se umorio, uradio je oko 20 hektara i mora Mika malo da ga zameni, ostalo je možda još 1 hektar. 1 hektar i gotovo. I završavamo i ovdje ovih 6 hektara za nekih 3 sata, možda malo manje. Manje malo, da. Bio plug broj 1. Evo, posljednja kosa za večeras.
Dosta je. Sad treba do kuće doći, imamo 20 km puta. A Mire, vidite kako izgleda. Peš dalje. Pogledajte, samo nešto na stomaku se ufleklo. Di si ti to zavlačio? A, dobro je, vidio je da nije dobro. Evo kipovanje. Posljednje za večeras. Ostaće još izduvavanje, sređivanje malo kombajna i otkačivanje hedera. I pravac kući. Evo Mire jedva čeka da stigne kući. Da popije 5 piva. Sad vam nisam snimao ovaj deo, pošto ste već ranije gledali, znači Mika je sada izduvao komplet kombajn i sva stakla obrisao da Mire može lepo da vozi retrovizore, tako da sad je ostalo još samo da se zakači heder i krećemo svi zajedno kući. Konačno je spremno. Ajde. Vidjeli ste detalje sa ovog, kako kažem, iz ovog drugog dana žetve pšenice, vidjeli ste detalje sa mojih njiva. Prilično sam se razočarao, iako sam generalno očekivao loš prinos, ali mislim da će nešto bolji biti. Međutim, ovo je baš stvarno slabo, to nije ništa, to nije ni 6 tona. Tako da zaista slabo i bit će ozbiljan minus na ovogodišnjoj pšenici. Uglavnom, hvala vam na gledanju, ako do sad niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke, ukoliko ste u mogućnosti postanite član mog kanala, vidimo u sljedećem klipu, pozdrav!